yapmaya çalışıyoruz. Şu anda Elmacık, Kavakköy, Yatağan, Dere Mahallesi her taraftan gelenler var. Şu anda yangınla mücadele ediyoruz. Çakırların, bucakların hepsinden gelen var. Evet, bütün halkımızdan gerçekten söyleyeyim, halkımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu kadar yani. Ne işlem yapıyorsunuz şu anda? Şu anda tankerlere yangın havuzunu boşalıyoruz. Niçin? Su takviyesi için. Hangi köyden geldiniz? Burada kimler var? Civar Nereden geliyor traktörler? Civar köylerde her köyden traktörler var. Biz burada şu anda Yangın suyunu dahil etmek için su taşıyoruz. nereye taşıyorsunuz suları? Yangın havuzunu. Evet. Çok fazla traktör var. Nereden geliyor bu Her traktörler? köyden. Biz çevre köyden geliyoruz. Su mu getiriyorsunuz havuza? Evet, su getiriyoruz. Teşekkürler. Alayım ya, buradan araç dönecek. Yol kapandı. Bir saniye. Kapının ağzında.